Sedangkan nan kecek Imam Sayyidina Ali, yang Allah ko, "Alladzi ayyanal aina la yuqalu annahu aina." Dia telah ada sebelum tempat ada, jangan ditanya dia berada di mana. Anu dibuek tampek Allah wujud, muha. Jan ditanyo-tanyo di mana Tuhan. Tapi kok batanyo juo, Tuhan tu banyak manjawab, "Fa iza sa'alaka anni fa inni qaribun." Andaikan ada bertanya tentang Aku, sesungguhnya Aku ini dekat. Dakek Tuhan pun ndak bisa disabuik anda. Anyo dalam kaji, dakeknyo ndak bersentuh, jauahnyo ndak baantaro, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah, di mana saja kamu berpaling, di sana ada wajah Allah. Kama kito madok di sinan ado Allah. Dek awak syukur awak kapado Allah, seluruh makhluk di ateh dunia ko Allah nan mambuek. Iyo tu. Tapi indak seluruh manusia nan dititipna dek Allah iman. Ako nan paliang istimewa ka awak. Kok kajadian samo dibuek dek Allah. Tapi kalabiahan awak baa, dititipkan sudah dibueknyo tu dek Allah iman. Dek karano imanlah berbicara, awak bisa datang ka musajik. Kalau ndak imanlah manyuruah, Pak. Manga ujan gerimis, ndak na ujan, ado jo alasan dia. Kalau iman ndak berbicara. Tapi kalau iman nan manyuruah, kalam basuluah, ujan bapayuang, lah sudah undang-undang sadonyo. Kan iyo ndak? Ndak ado nan ka managah datang ka musajik. Kalau iman nan manyuruah. Jadi, ndak seluruhnyo yang dititipkan dek Allah Ta'ala iman. Akolah kebahagiaan dek awak. Alhamdulillah, diagiah dek Allah kapado kito. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan di hari kiamat nanti, awak ditunggu dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awak nan tibo ko rancana iyo ka masuak sarugo sadoe. Ndak ado baniaik ka masuak narako. Singgah di narako sabanta, jadi taruih iyo ka sarugo nyo. Walaupun tingga nan sumbayang. Yo, jadi ka sarugo dulu. Rancana. Iyo toh. Bo yakin, bo. Bo caliak warna nan tibo kini ko kan takah tu yo bantuak e. Mangaji ambo dulu takah tu yo warna bantuak e. Kini tibo kini malah warna bakurang nyo. Ha. Jadi, awak dek karano ka mati, tu mangko basiap awak. Yo, gagal manjadi bupati, bisuak ulang baliak. Gagal manjadi anggota DPR, ulang mancaliak baliak. Tapi kalau gagal caro mati, ulang ndak ado lai. Nan jatah iduik sakali nyo, Pak. Kok gagal awak dalam nan sakali, Pak, ndak ado carito lai. Maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak. Kok kayo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Mungkin awak ka pai mangaji. Urang kaki duo, awak kaki ampek. Lai ka mungkin? Jadi, sadion payuang sabalun ujan, bakuli maik sabalun abih, samaso iduik. Awak di ari kiamaik, ibu bapak, ndak ado badunsanak nanti. Ndak ado. Ndak ado nan ka dipanggahan. Caliak Quran. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari ini tidak berguna harta, tidak berguna anak-anak, Nan paguno nan dipandang oleh Allah, hati nan salamaik datang kapado Allah. Bantuak nan gagah ndak paguno dek Allah. Rupo nan rancak ndak diliek dek Allah. Nan badanyuik di ujuang jantuang, nan tabukak kalimah Allah, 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 itu nan dipandang dek Allah nanti di ari kiamat. Kok lai pandai awak manyalamaikkan hati awak samaso iduik di ateh dunia ko? Kok indak pandai manyalamaikkan hati, nan kito ko ndak dipandang dek Allah doh, ibu bapak, kana dek Allah awak. Salamo ko awak nyo nan mamintak ka Allah, nan Allah lai panah mamintak ka awak. Ha? Nyawa, sia nan manumpang ka Allah? Allah manumpang ka awak, awak manumpang ka Allah. Razaki, lai panah timbal baliak. Sudah diagiah awak dek Allah, tu diagiah Allah dek awak. Dia ado tagatur. Awak jo nan mintak baru ka Tuhan. Ado timbal baliak. Ha? Dikasihi awak dek Allah, nan Allah tu apo nan awak kasiah? Dia ado. Kana lah bunuah awak dek Tuhan. Kok awak kaji, eh? Nyo nan saliang mampaguno ko, Pak, ado timbal baliak. Tangkah urang baralek. Diundang awak urang kini datang, eh. Bisuak inyo baralek awak diundang pulo, datang awak. Kan ado timbal baliak. Kalau jo Allah ko timbal baliak. Diagiah awak razaki dek Allah kini, bisuak, Pak, awak agiah dek Allah tu razaki. Salamo ko sia nan ka diagiah? Sia nan maagiah? Ha, ado timbal baliak. Dikana bunuah dek Tuhan tu, Pak. Kalau kito kaji sacaro baik, santano ndak adolah butir iman di dalam diri, kalau ndak ado hati nan abih dengan Allah, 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 nan kito ko ndak baguno dek Tuhan. Kan pai kaji tu. Kayo nak? Ma punyo kito? Kok iyo awak nan punyo nyawa, baru ko ambo mati. Iduik lah. Ama. Oh, kini harato ambo banyak. Abih nyawa kini, kumpuan sagalo harato tu, cubo bali agak saminik lai. Iyo, Mak. Lah bara minik awak bangun. Cubo bayangkan paagiah Allah ka rakyat. Hanyo ciek nan dipandang dek Allah nyo, urang nan mampu manyalamaikkan hatinyo samaso di ateh dunia, itulah nan dipandang dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan ka diegang untuak tibo di sarugonyo Allah, itulah hati nan hadir dengan Allah, manyabuik Allah, badatak di ati ko tadi, Allah, Allah, Allah. Tu nan ka dipanggia dek Allah. Tu nan ka dipandang. Kalau nan lain ko, ko dak ado. Dak ado dipandang Allah. Jadi, dek awak samaso iduik ko, nan dipikia dak iduik dah, mati. Kalau iduik, mako kini. Karano dipikia awak lah iduik dah. Kayo dak? Rumah nan awak buek, Pak, ka ditingga. Rumah nan ka ditapek-i, urang nan tukang buek, sameter kali 2 meter. Iyo apo indak? Banyak urang mamparancak rumah nan ka ditingga, tapi indak bara manusia nan mamelok rumah nan ka ditapek-i. Padahal rumah nan ka ditingga ko banyak juo urang nan ka ramuah tingga di sinan tu. Kadang-kadang alun tarakik mati awak lah, Pak. Lah ka baniaik kawan tingga di sinan. Bakolah mulai dunia ko awak nak ka mancubo lo, ya kan, Pak? Lah ka baniaik tingga di situ. Jadi, Pak, rumah. Alun mati lah. Tapi kalau rumah nan dibuek urang banamo alam kubua, jangankan urang lain, anak kanduang sandiri ndak muah mangawani awak dalam. Iyo apo indak? Kini nan ka dipelok, kalau awak lah bapikia, rumah nan ka ditingga ko lah jaleh. Rumah nan ka ditapek-i nan ka dipelok. Baa nasib awak di alam kubua, nan awak pasti masuak ka sinan. Ndak ka ado indak. Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluh. Mati itu adalah pintu, seluruh manusia akan memasuki pintu. Ka masuak ka sinan sadonyo. Ambo memang banyak nan lucu dunia ko, Pak. Lucu. Alun tantu manjadi bupati lai, alah miliaran pitih baabihan. Alun tantu manjadi DPR, alah miliaran pitih abih. Nan alah jaleh calon mati, sampai banyak pitih basadakah untuak mati. Apo arti? Lah. Alun tantu jadi dek putuih pitih. Kayo nak? Kini mati nan lah pasti, abara banyak basadakah pitih untuak mati. Nan pasti ko. Kan lucu dah? Iya. Ha. Jadi, banyak manusia ko, kalau ndak ado kaji di dalam diri, banyak salah pangamalan. Padahal kalau diliek keadaan dunia, hanyo kecek Nabi, "Saya'ti zamanu ala ummati la yabqal islamu illa ismuhu, wa la yabqal imanu illa ismuhu, wa la yabqal Qur'anu illa darsuhu, immatuhum butunuhum nisa'uhum qiblatuhum, yafirruna anil ulama kama yafirrul ghanamu aniz zi'bi." Itu nan kecek Nabi. Akan datang suatu masa manimpa umatku, Islam ini tidak ada lagi kecuali namanya. Tu nan partamo. Tingga namonyo sajo lai. Agamo Islam, tapi ndak bara manusia lai yang mengamalkan Islam. Innal Islama bada'a ghariban fayarji'u gharibun. Islam itu mulo-mulonyo asing, akan datang suatu masa asing kembali. Nabi Muhammad tasiang dulu di Makkah, malahan diperangi. Akan datang suatu saat, kecek Nabi, kembali baliak agamo ko asiang. Sainggo baa, urang yang batua-batua mangamalkan Islam, itu namo terasing. Ko ka tibo zamannyo nan kecek Nabi. Kalau awak liek kini, lah banyak nan mulai. Apolagi kito di Minangkabau, nasib anak Minang lah kanai kapuang. Di ulu tubuah bamacah, di ilia lukah batahan, di tangah jalur takambang, di tapi taguak bamain, ka mano ikan malapai lai. Lah kanai kapuang. Sainggo baa adaik, bulek bananiang buah nipah, bulek nan indak bapasagi, dicaliak lipek indak barubah, kok dikambang lah tambuak tiok ragi. Nan lipek kain lai bakilek juo, pi nan baju nan bisa dipakai. Nan tambuak adaik sampai dunia kiamaik nan ka batuka. Adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Tetap tambuak adaik ko dipakai. Syarak mangato, adaik mamakai. Tapi banyak anak Minang nan indak tahu di adaik. Ko nan paliang babayo. Lah, mako tajadi jiltis, jilpis, jilpus. Nan indak tahu di adaik. Ma nan jiltis, jilbab nampak betis. Jilbab bapakai batih bacogok aja. Kadang-kadang batih nan bacogok tu ndak basalamaik tu, Pak. Bantuak batang sawit, bantuak. Bapacaliak aja ka urang. Urang baraik mambuka auraik ndak baa doh, Bu. Nagarinyo ndak baadaik doh. Tapi kalau awak mambuka aurat, di nagari adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Ado pulo jilpis, jilbab pakai lepis, di ateh musajik, di bawah gareja. Ah, tu nasib anak Minang. Ado lo nan paliang babayo jilpus, jilbab nampak pus. Adi malah tak adaik. Adi siko paralu di awak sabananyo generasi ko dibawo mangaji. Tapi kalau batanyo kito kini, A di ma kini ko anak cucu awak sampai kini? Ndak tantu awak dah nak. Buliah jadi sadang mamain game online. Buliah jadi sadang mancaliak HP. Buliah jadi bamain-main. Di ma nyo kini? Ndak tantu generasi kiadaannyo kini doh. Padahal nan ditipu daya dek Yahudi dan Nasrani adolah para generasi ko. A, di sikolah kito ado penanaman di dalam diri kito, baa bana keutuhan Islam ko lai. Kemudian, la yabqal imanu illa ismuh. Indak tinggal iman kecuali namonyo sajo. Nan namo iman lai ado, tapi orang beriman tu susah. Nah, orang beriman susah. Namo iman tetap ado. Picayo akan Allah, tetap picayo. Tapi banyak urang ko mangecek dirinyo dak urang. Contoh, ambiak je lah tu. Ini lah nampak urang. Oh, ndak. Apa dalam ambiak ko? Ah, nyo acok mangecek dirinyo dak urang. Dak baru sabuiknyo lah. Lai dak ado urang, lai dak ado urang lah sabuiknyo lah. Nanti nak mangecek ko? Kadang-kadang ambiak lah ko, caliak lai nampak ado urang. Ada, nanti nak ambiak ko? Suko mangecek dirinyo indak urang. Ko nan paliang baik. Jadi, iman ko kalau mangecek lebih kuat kekuatannyo daripado yang lain. Tapi banyak nak ilmu, iman dak ado, ujuangnyo adalah diseret juo ka narako. Bahaso indak kontrolisasi, indak kalua, kalau ndak dengan iman. Contoh, bara tingginyo sekolah Doktor Artorpa. Sekolah tinggi, iman dak ado, agamo Kristen. Ah, keceknyo. Tahun 2010, manusia ini tidak perlu belajar lagi. Ada namanya mechanical educator, mesin yang ngajar. Tahun 2020, kecepatan manusia mendekati cahaya, 18 kilometer per menit. Tahun 2030, manusia ini interstellar flyer, antar terbang antar planet. Tahun 2040, manusia ini bisa berjalan dari Mars ke Jupiter dan seterusnya. Puncaknya 2100, manusia ini tidak perlu mati lagi. Ada namanya human immortality, sebuah pil tangka malaikat mauik. Malu ado pil tangka malaikat mauik. Kiro we talabek mamakan pil, mati. Malu ado pil malaikat mauik. Sadangkan Quran mangecekkan, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa merasai mati. Ah, merasai mati. Tu mangko awak ado iman. Kalau ndak ado iman, kato-kato tu tidak terkoordinir. Sabab yang mamaga awak adalah iman. Ndak ado tingga lai kecek Nabi, kecuali namonyo. "Wa la yabqal Qur'anu illa darsu." Tidak tinggal Quran itu kecuali pelajarannya. Pelajaran di dalam Al-Quran ndak bakurang sampai dunia kiamat. Tapi yang maambiak iktibar daripado Al-Quran ko, tidak barapa banyak manusia lai, Ibu Bapak. Kok katuju jo awak nan pasuruhnyo pakai, tapi kok indak ditinggaan. Ko nan babahayo. Suatu contoh, paham Wahabi nan kini. Ko mamakai Quran sebagian, sebagiannyo tinggaan. Ah, keceknyo, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa." Tuhan itu barado di aras. Keceknyo Quran. Batanyo urang, "Dima Tuhan?" Di ateh. Nan Tuhan ko ndak batampek doh. Ndak batampek. Oh, iko Quran, kalau iyo Quran, mutumak. Nabi Musa babisiak dengan Allah di Bukik Tursina. Quran tu mah. Berarti di bukik tu Tuhan. Kemudian ado dalam Quran, kecek Nabi Ibrahim, "Aku memenuhi panggilan Tuhanku." Kama Ibrahim? Pai ka Palestina. Di Palestina Tuhan. Tu Quran tu. Jadi, bah, Quran nan dipakai nan katuju dek katanya. Mangecekkan Tuhan di aras. Nah, Quran lain, bah. Ako babahayonyo kalau sampai indak mangarati tentang tafsiriah dalam Quran. Sabananyo nan tapek jawabannyo kalau batanyo urang pakaro Tuhan tu apo? Caliak dalam surah Al-Baqarah. "Fa iza sa'alaka anni fa inni qaribun." Andaikan ada orang bertanya tentang Aku, tolong kecekan ya Muhammad, fa inni qaribun, sesungguhnya Ambo ko dakek. Ndak disabuik tampek, Pak. Mangecek Ambo dakek, itu je nyo. Nan Allah ko ndak batampek. Oh, nyo baco kini Allah ko batampek di aras. Aras ko sia nan mambuek? Allah Ta'ala sabalun dibuek, di ma Allah tu? Tu ka ilang tampek tu, ah. Ha, sabuah aras nan dibuek tu, ah. Di ma tu tagak? Apo arti? Jadi tolong ilmu Quran ko, tafsiriahnyo batua dan dimasukkan ka dalam logi. Itu nyo masih kareh. Tuhan di langik, Tuhan di aras. Apo tanyo awak, aras tu sia nan mambuek? Tuhan. Jadi sabalun dibuek, mako Tuhan lah. Di ma tingga lai? Barati bah, mensifati Tuhan ko dengan hamba, tu tujuh syirik. Sedangkan nan kecek Imam Sayyidina Ali, yang Allah ko, "Alladzi ayyanal aina la yuqalu annahu aina." Dia telah ada sebelum tempat ada, jangan ditanya dia berada di mana. Anu dibuek tampek Allah wujud, muhal. Jan ditanyo-tanyo di mana Tuhan. Tapi kok batanyo juo, Tuhan tu banyak manjawab, "Fa iza sa'alaka anni fa inni qaribun." Andaikan ada bertanya tentang Aku, sesungguhnya Aku ini dekat. Dakek Tuhan pun ndak bisa disabuik ado. Hanyo dalam kaji, dakeknyo ndak bersentuh, jauahnyo ndak baantaro, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah, di mana saja kamu berpaling, di sana ada wajah Allah. Kama kito madok, di sinan ado Allah. Kecek Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, "Wallahu munazzahun anil jihati sittun." Allah itu suci dari enam penjuru. Tidak di atas, tidak di bawah, tidak di depan, tidak di belakang, tidak di kanan, tidak di kiri. Tapi di mana Tuhan? Meliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian runggu. Lai barunggu awak, ado Tuhan di sinan. Lai baalam, ado Tuhan. Tuhan di Piaman Allah, itu tuo Tuhan di Malalo ko, di Tarago Lintah ko. Tibo di Jakarta, itu nyo Tuhan. Tibo di Makkah, itu nyo Tuhan. Jan batuhan sorang awak, bacakak Tuhan ko basuah. Batuhan sorang. Itu, jadi, kalau Tuhan ada dia, kalau Tuhan ada sudah tu, dan kalau bacakak, Tuhan ko ada dia tu. Nah, jadi, mana Tuhan? Dek dakek awak jo Tuhan ko, ndak bisa kito nyatuan mana Tuhan. Nyo dek dakek. Eh, bebo. Dia jago je lah. Dia nampak, Bo. Bo caliak, dia nampak. Ambo bacarito ciek. Danga dek. Ikan paus ilia mudiak dari pagi sampai sore dalam aia. Ikan paus. Lah tibo sore batanyo karang, "Paus, iyo, ambo caliak angkau ilia mudiak tu sajak tadi, sia nan angkau cari?" Nan kecek ikan paus ko, "Ambo nak mancari aia. Ambo nak basobok jo aia." Ulang baliak tu. Ikan paus ilia mudiak sajak pagi sampai sore. Batanyo karang, "Paus, iyo, ambo caliak angku dari pagi unjuang jajo kamari, sia nan angku cari?" Dijawab dek ikan paus, "Ambo nak mancari aia." Padahal ikan paus ko tingga di ma? Dalam aia. Jadi ikan paus ko dek dakek jo aia, ndak tahu mano nan aia tu lai. Jadi nan kecek karang, iyo sabana ingin basobok, ndak tahu angkau baa nan bantuak aia. Iyo, kok mati gi angkau lai ndak baa. Ambo dialah mati nan pokok nampak dek ambo aia. Iyo takaton, iyo. Kalau ndak tahu angkau baa nan aia, kalualah angkau dari lauik tu. Mahambualah ikan paus ko lah tibo di lua, kan lah tibo ko di lua, iyo. Nan tampek angkau tingga salamo ko, itulah nan aia. Lah nampak dek ikan paus aia ko, tapi awak babaliak ndak bisa, karano lah tibo di darek. Dek alah tibo di darek lamo ka sudahnyo mati. Jadi ikan paus bialah inyo mati, nan pokok tahu mano nan aia. Jadi awak tangkah tulu jo Tuhan. Matian awak dulu sabalum mati, supayo tahu awak mano nan Tuhan. Sadangkan paus dia mau mati, supayo tahu baa nan aia. Padahal dari ketek sampai gadang babawo jo aia. Awak jo Allah Ta'ala ko maliputi. Zat dek Allah, rasio dek kito, sipaik dek Allah, nyawa dek kito. Lai banyawa. Lai sajak lahia banyawa ko kau? Atau kini jo? Lahia dah. Iyo sajak lahia banyawa. Sampai kini lai banyawa. Kan jo nyawa awak mako sampai bajalan di kini kamari, kan iyo dah? Mangko iduik awak kan jo nyawa. Kini itu lo nan ditanyo aneh. Baa ko ilia mudiak jo ko, Mak, awak ndak ingin basobok jo nyawa. Padahal dari lahia jo nyawa. Anak kecek ahli hikmah, iyo nak tahu jo amak jo nyawa. Iyo, matilah amak dulu. Kalau lah mati amak, mako sinan amak tahu mano nan nyawa. Nah, bisa lagi iduik ko awak, banyak urang indak tahu mano nan nyawa. Padahal iduik e dek karano ado nyawa. Jadi, kalau kito kaji pakaro paham, ibu bapak, nan Allah Ta'ala ko mangecek inyo bana mangecek dakek jo awak. Jadi, tolong Quran ko jan dipilah-pilah surahnyo. Seluruh Quran ko kato Allah Ta'ala sado. Jadi, kesimpulannyo baa? Kok batanyo hamba tantang ambo kecek ambo dakek. Tu nan kesimpulan Tuhan. Ndak ado di langik, ndak ado di bumi. Hati-hati awak, ibu bapak. Sabab paham nan sasek lah banyak nan tumbuah. Ciek lai, ambo paralu ambo surah juo tentang hadis nan populer dek Wahabi, "Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar." Sakalian bid'ah sasek, satiok nan sasek ka dalam narako. Tu ndak tangguang candu mambaco hadis nan ciek tu lah. Inyo ribuan kecek mandapek hadis, Pak, tapi ciek tu jo nan dibaconyo. Nah, ribuan ko di ma ko lah ilang, eh. Kullu bid'ah dalalah, sakalian bid'ah sasek. Nan bid'ah ko baso Arab, baso awak e apo? Mado-ado ni ndak ado dibuek dek Nabi. Kan itu nan bid'ah. Tolong hati-hati awak. Nan kullu tu dengan makna ba'ad. Arti ba'ad adolah sebahagian. Jadi, sakalian ko dengan makna sebahagian. Itu namonyo majaz mursal ba'diyah. Disabuik sakalian, tapi dikandaki sebahagian. Di bid'ah nan mano nan sasek tu nyo, sangeneknyo, Pak, bid'ah di bidang usuliyah. Ma nan usuliyah, pakaro asal agamo. Contoh, sumbayang Isya ampek, dek e tigo, tu nan sasek. Quran 30 juz, dek nyo 29, tu nan sasek. Sumbayang mano Ka'bah, nyo balakang Ka'bah, ko nan sasek. Puaso di bulan Ramadan, di bulan Syawal, ko nan sasek. Di bidang usuliyah, bid'ahnyo, yo dijamin masuak narako. Tapi lebih banyak kito karajo, Pak, bid'ah di bidang furu'iyah. Kalau di bidang furu'iyah, ndak sasek. Jadi, ndak sakalian bid'ah, tidak sasek doh. Sebahagian bid'ah. Jadi, kullu tu dengan makna ba'ad. Contoh. Contoh. Contoh adik. Nah, Cubo caliak. Ah? Nabi Muhammad dak sarawa ko sarawa, nah. Contoh, bacontohan. Ini angku buah. Ko contoh. Tolong caliak ni. Mau sampai angku ko dulu. Angku ko duduak di dalam musajik. Iyo apo indak? Lah, maliek. Jan sampai ilang-ilang timbua pangana. Hukum ko. Iyo toh? Angku ko duduak di dalam musajik, iyo apo indak? Kan iyo? Tapi saluruah musajik dikaduduakan dek angku ko. Ah. Ko contoh. Ko contoh. Bahaso ambo tadi apo? Duduak dalam musajik. Angku ko duduak di dalam musajik. Kan iyo batua? Tapi satiok lantai dikaduduakan, eh? Ah, ko nan majaz mursal ba'diyah. Disabuik sakalian, tapi yang dikandaki sabagian. Ma nan banyak lantai ko dikaduduakan dek angku daripado indak? Indak, indak. Banyak nan indak, kan iyo ndak? Ah, tu. Jadi sakalian bid'ah sasek, disabuik sakalian, yang dikandaki sabahagian. Disabuik dalam musajik, samantaro tampek duduak kan di minggu aja nya. Iko kan indak? Iko kan indak? Tapi bahaso tadi apo? Seolah-olah seluruh musajik ko takaduduakan dek angku ko. Seolah-olah bunyi kan iyo ndak? Angku ko duduak di dalam musajik. Kan iyo batua? Tapi bukan seluruh lantai musajik tu kanai kaduduakan. Jadi dibaco sakalian bid'ah sasek, tapi bukan sakalian, dikandaki sabahagian. Nah, tu tolong awak hati-hati. Ado namonyo di dalam ilmu balaghah, di dalam kitab Jamalul Maknun diterangkan. Jadi, ndak amuah dek ibu bapak, indak ado dibuek dek Nabi sasek. Padahal urang nan mangecek bid'ah sasek tu inyo banyak bid'ah. Ambo pernah disabuik dek urang. Inyo tibo di Sibawah. Awak mangaji Maulid Nabi. Kecek Maulid Nabi ko bid'ah. Ko madu-adu ni dak ado di Nabi, nan bid'ah ko sasek. Masuak narako, buya. Ko bid'ah ko, Ustaz? Iyo. Batanyo ko Ustaz. Iko jas ko di ma babali ko? Ko di Padang ko tampek kuliah, bid'ah. Nabi ndak pernah pakai jas takah tu. Bid'ah. Ko kupiah itam ko di ma babali ko? Iyo di pasa, bid'ah. Nabi pakai sorban, ndak ado pernah kupiah itam. Jo angku kamari tadi. Jo Honda, bid'ah. Nabi pakai oto, ndak ado pakai Honda. Ambo bid'ah ciek, nan angku lah barakali jak tadi. Kama duduak basodaro? Bola. Sudah itu bola. Jadi, jan dituduah jo urang bid'ah. Tolong kana awak. Itu nan ambo kaji. Syekh bid'ah tu, Pak, panah naiak taksi. Diiduiknyo dek urang tukang taksi AC. Lah, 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 lah. Jangan, jangan. Bid'ah. Nabi tak pernah pakai AC. Lah, bamati tu AC taksi ko. Diiduiknyo radio dek urang tukang taksi ko. Jangan, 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 bid'ah. Nabi tak pernah pakai radio. Lah dimatinyo pulo. Babunyi HP lah, HP lah. Eh, jangan, jangan, bid'ah. Nabi ndak panah pakai HP. Tibo oto ko dakek tangah rimbo pakak. Dihantian dek urang tukang supir ko. Syekh, lai panah Nabi naiak oto? Indak. Turun. Turun. Bid'ah. Ditingga dek gaek ko dalam rimbo tu sorang. Ditintiang dek oto ko mambao sakacak-kacak. Hanyo mati deh. Urang tu lah dituduah bid'ah. Samantaro nan awak baa. Jadi, ibu bapak, selagi ndak balawan dengan syariat Rasulullah, kito ko bid'ah mamakai. Batanyo ambo ka kito. Kalau di siko sacaro adaik awak, sainggo manjapuik marapulai ge pakai carano ka dio lah, basiriah di dalam ka dio, ko indak dibawo carano lai amuah tajapuik. Kan indak? Cubo baco hadis, yo. Ado Nabi pakai carano ge dulu Makkah. Ha? Kok itu nan ka dibaco, Pak? Ndak ado bakasalamaik itu nanti dia. Itu mako itu ambo sabuik ka dakek urang ahli bid'ah tu. Tapi ka ahli bid'ah nyo, Pak, ndak ka kito lah. Nan indak bid'ah tu aku baruak jo kecek. Sajak mulai dahulu batalanjang sampai kini, tetap nyo batalanjang tu indak bid'ah. Kalau kito nan ka dibaco lai manusia, bid'ah jo sadonyo. Iyo tak? Indak panah Bilal bin Rabah azan di Makkah pakai mik. Ndak panah Abdullah bin Ummi Maktum azan di Madinah pakai mik. Nabi sumbayang di ateh palapah tamar daun korma, awak di ateh tikar dulu, ndak bid'ah. Iyo tak? Ha, kok itu nan ka dibaco, hanyo sabuik, Nabi ko nyo bajangguik taba. Abang mangko awak ndak bajangguik. Ambo tanyo, lai bisa angku jamin jangguik Nabi saruman jo jangguik angku tu? Tabanuang? Ha, cubolah. Yo, kuakui, Nabi bajangguik. Kalau ndak bajangguik, kini ko batanyo namo, jangguik Nabi tu lai sarupo bantuak jangguik angku? Kalau ndak sarupo, bid'ah. Jadi, kalau nan untuak tuduah manuduah, itu murah jo kajinyo, Pak. Anyo di awak kini, Pak, syariat Islam lai indak balawan dangan hukum Islam, pakailah, ndak jadi masalah. Bid'ah nyo apo? Bid'ah hasanah. Mado ado ni ndak ado, tapi buliah. Ambo nan satau ambo Nabi bacaramah, anu panah babuek anu takai ko, ko, ko. Wah, kan itu lah bid'ah. Ah, kan itu, Pak. Ah, jadi, Bapak rahimakumullah, itulah musuah nan datang di zaman kini. Mangkapiakan manusia sajo. Kecek ambo, silakanlah manggaruik, tapi nan buntu nan ka digaruik. Kalau nan runciang, ndak usah digaruik. Urang ahli ibadah, lah tagak jo syariat, jan diawai-awai. Kalau ingin berdakwah, orang yang belum mau sholat, tolong dakwahi supayo inyo sumbayang. Orang yang belum mau menutup aurat, tolong didakwahi supayo mau menutup aurat. Ayo, buatlah. Marajalela orgen ka sinan ka siko. Samantaro yang mambayokan budaya Yahudi, mambuka aurat manari, tolong dakwahi. Baranti, aku tu. Tapi kalau urang lah duduak jo syariat, lah mangaji syariat, tarekat, hakikat jo makrifat, ah, jadi kan bau-bau jo lai. Ah, itu manuruik ambo, anak itu indak mengkafirkan nan lah kebiasaan nan dibuek dek umat Islam. Jadi, seolah-olah sarugo tu alah nyo kapleng, Pak. Jadi, bantuak mamak umah e Tuhan tu bantuak e. Nah, awak kok ka masuak ka sarugo, paralu malapor ka inyo, karano mamak umah e punyo sarugo. Ai, ko bantuaknyo. Ah, jadi, dek awak nan basamo, ko lah ujian. Tapi, sungguah bahaya, ibu bapak, yang paling bahayo bana bagi generasi. Bagi generasi. Dan kemudian, ado pulo pahamnyo mandoa ndak paralu. Kok mandoa bana ndak paralu di apo tangan. Kalau ado maningga sudah dikubuan lah. Sabab kaji kecek duo urang iduik ndak sampai ka duo urang mati lah. Kok takah tu bantuaknyo, a beda mati kambiang jo mati manusia. Kambiang mati lai bakajian, lai batalakinan, lai manujuah ari gai. Kok takah tu lo dibuek urang mati, a beda. Kan samo je nyo. Ah, cubo bayang. Inyo mangecek duo urang iduik ka duo urang mati ndak sampai. Batanyo awak, induak angku lah iduik lah mati? Alah, badoa, "Ya Allah, masuakan induak angku ko ka dalam narako," kecek ko. Bagi he. Batua punyo doa induak ambo masuak narako, tapi doa iduik ka dalam mati ndak sampai lah. Kanapa ni induak angku? Nyo ndak sampai kecek doa urang iduik ka dakek urang doa urang mati lah. Adi doa ni bukan masuak narako. Hanyo beda Allah. Ah, jadi kan. Alah. Jadi, Bapak rahimakumullah, Memang banyak berbagai macam tipe dunia. Jadi, awak mangaji kini tu, indak kek Al-Quran, kecuali pelajarannyo sajo. Immatuhum butunuhum, nisa'uhum qiblatuhum. Yang mereka cintai adalah perut mereka. Perempuan itu adalah kiblat mereka. Jadi, yang dicintai adalah paruik. Halal dengan haram ndak jadi etongan, nan pokok paruik panuah. Ko babahayo ko, Bapak. Ndak mamikia halal jo haram, nan pokok paruik panuah. Nisa'uhum qiblatuhum, perempuan itu kiblat mereka. Mahadoklah ka dakek, seolah-olah ndak ado hukum. Yafirruna anil ulama, kama yafirrul ghanamu aniz zi'bi. Mereka lari daripada ulama bagaikan kambing lari dari serigala. Baa bantuak kambiang takuik dari serigalo, takah tu inyo lari daripado aturan ulama. Kalau lah lari daripado aturan ulama, lah samo lari jo aturan Nabi. Kalau lari daripado kecek Nabi, bararti lah lari daripado aturan Allah. Kalau lari daripado aturan Allah, togolah laknat Allah ka dapek ka kito. Sabab ulama tu dari ma kaji e? Dari Nabi. Karano Nabi mangecek, "Al-ulama'u warasatul anbiya," ulama pawaris Nabi. Kini lari daripado ulama tu. Indak badanga kajinyo lai, indak baamalkan lai, malahan dicimoohkan. Apo nan paliang babaik? Kasudahannyo baa? Mako dapek kutuak Allah Ta'ala. Sadangkan Nabi mangecek, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlak." Jadilah angkau urang maaja, indak pandai maaja baraja, indak pandai baraja mandanga. Jan sampai jadi urang nan kaampek. Kok sampai jadi nan kaampek, cilako angkau, kecek Nabi. Maaja indak, baraja indak, mandanga indak, mancimoohkan guru nan maaja, maolok-olokkan guru nan maaja, mainokan kaji nan diaja, kok sampai angku manjadi takatun, cilako angkau, kecek Nabi. Kadang-kadang batahlia urang di musajik ko, Pak. Tahlia ko samakin lamo kan samakin capek. Yo tak? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, kecek di lapau. Ah, masuak gigi ko. Duo bagigi ka tahlia. Capek tu, yo. Kalau pun disuruah malaki sampai sakarang, itu tu, itu tu, je, je. La ilaha illallah. Ah, kecek. Langsuang gigi tigo ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah barati ko, ah. Adi pereng ni lah gigi. Lah jalah bertahlil, abah kecek bagigi-gigi bagai. Ah, cubo bayangkan tu. Mangaku juo Islam, mangaku juo batuhan kapado Allah, samantaro laknat Allah Ta'ala lah tibo ka dakek awak. Kalau lah dapek laknat Allah, barati darajaik awak lah samo jo Ibilih, diatak dek Allah Ta'ala. Sabab apo? Ibilih ko laknatullah. Nah, jadi di awak menanggapi hal yang demikian, barulah dielo di ma diri nan ka dielo. Tanak nasi uwok lado lah masak mangko dimakan. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito amalkan. Ditanyo diri awak dahulu, "Min aina antum, fi aina antum, ila aina antum?" Dari mana kamu, di mana kamu, hendak ke mana kamu? Awak dari Allah, sekarang sedang berjalan menuju Allah. Mau ke mana? Mau kepada Allah. Datang dari Allah, pulang ka Allah. Tu nan jawaban nan batua. Jan sampai datang dari Allah, kumbali ka antu. Iyo tu. Sia urang e, nan indak amuah mandanga pituah dari nan tuo-tuo, indak amuah mandanga kaji dari nan ulama. Ko nan paliang babayo. Jari banamo jari kalingkiang, talatak dakek jari manih. Baa pangana indak ka taliang, lah jaleh paiknyo kecek manih. Jari banamo jari manih, talatak dakek jari malang, lah jaleh paiknyo kecek manih, itu tandonyo akanyo lah kurang. Jari banamo jari malang, talatak dakek jari tunjuak, kalau lah sampai aka lah kurang, itu namonyo indak makan pitunjuak. Jari banamo jari tunjuak, talatak dakek jari ampu. Kalau iduik indak makan pitunjuak, bisuak mati manjadi antu. Nah, salamaik mati kalau ndak makan jari tunjuak. Adek awak, ko lah samaso iduik ko, patunjuak dan pedoman pun nan ka diikuik. Sia yang seperti itu adolah guru. Yo, guru awak. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, mananggapi akidah nan takah iko, nan kito tanamkan ka dalam diri, keyakinan dan keimanan nan kokoh. Baa awak supayo kokoh di dalam beriman, siko awak tahu sia nan awak. Likulli insanin sadarun, wa fi kulli sadarin kabadun, wa fi kulli kabadin qalbun, wa fi kulli qalbin fuadun, wa fi kulli fuadin sirrun, wa fi sirrin ana. Bagi tiok-tiok manusia ado badado. Di dalam dado ado hati banamo kabad. Di dalam hati banamo kabad ado hati banamo kalab. Di dalam hati banamo kalab ado hati banamo fuad. Di dalam hati namo fuad terdapat rahasia. Wa fi sirrin ana, di rahasio itulah aku nan kecek Tuhan. Bilo maso mako tibo kito jo Tuhan? Kito manusia ado badado. Dalam dado ado ati banamo kabad. Ditambuih ati kabad, tibo di ati kalab. Didongkak ati kalab, tibo di ati fuad. Ati fuad nan lah tanang dengan Allah, siko tadapat rahasio. Wa fi sirrin ana, di rahasio itulah aku nan kecek Tuhan. Mako tarasuk Allah dek awak, apobilo kito lah tibo di hati fuad. Kalau lah tibo kito di ati fuad, di situlah kito marasokan jo Allah Ta'ala. Ah, itu. Ati nan lah tanang dengan Allah. Yang selalu kito gerak-gerik awak marasokan, la taharraka syai'un illa bi iznillah. Indak bergerak suatu jua tanpa dengan izin Allah. Mako dapek dek awak, Allah sirri wa ana sirru, Allah rasio aku, aku rasio Allah. Mako ka tahu kito di rasio Allah, tibo kito di ati fuad. Ati nan lah tanang dengan Allah. Dipanggia tu akhir surek Al-Fajri. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Oi jiwa nan tanang, kumbalilah angkau kepada Tuhanmu, alkadar rida lagi dirda. Maka masuklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku, dan masuklah kamu ke dalam sorga. Mako ka bisa tanang awak, lah tibo di nafsul mutmainnah. Kumbalilah kapado Tuhan, alkadar rida lagi diredai. Kalau lah tibo nafsul mutmainnah, Allah reda ka dakek awak, awak reda pulo manarimo hukum Allah Ta'ala. Fadkhuli fi ibadi, mako masuklah kamu ka dalam golongan hamba Aku nan saleh-saleh, wadkhuli jannati, dan masuklah ka dalam sarugo Aku. Nan hakikat sarugo adalah man khafa maqama rabbihi jannatani. Siapo nan takuik di makam Tuhan, mandapek duo sarugo, yaitunyo dunia dan akhirat. Ma nan sabana sarugo, lai tibo kito di makam Allah. Inna ruha la yalqa ruh, sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Nah, jadi samaso iduik ko maka hadirkan ati awak jo Allah. Insya Allah tibo di ari kiamaik, jo Allah pulo sarugo nan hakikat. Masuak sarugo dengan para bidadari, itu alun sabarapo dibandiangkan mancaliak zat Allah, wajah Allah. Jadi, samaso iduik ko dimulai, sabab Allah nan di ateh dunia ko, itu juo Allah nan di ari kiamaik tu nanti. Ndak batuka. Jadi, malam ini bau, ya Fattah, ya Asim, ya Kafi, ya Wakil, ya Fattah, ya Asim, ya Kafi, ya Wakil, ya Fattah, ya Asim, ya Kafi, ya Wakil. Ibo Allah Ta'ala. Kok ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Panggil. Kalau lah acok namo Allah tu dipanggil, insya Allah, man ahabba syai'an aktsara min zikri. Barang siapo cinta kepada sesuatu, sering ia menyebutnya. Jadi, kok acok awak manyabuik Allah, tandonyo awak cinto kapado Allah. Tapi, kalau ndak disabuik Allah, bararti awak ndak bara cinto awak ka Allah. Jadi, jan tajantuang awak ka dunia ko, karano mati tu lah jaleh je. Kayo nak, dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Yo, dah telu ya, aku akan meninggal. Mau baco tadi dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah. Dunia ini adalah bagaikan orang yang berkendaraan, yang berteduh di bawah pohon. Setelah dia selesai capeknya, dia pergi. Itulah yang dikatakan dunia. Jadi, dunia ko samo urang latiah manumpang bataduah di bawah puun kayu. Labiah latiahnyo, nyo pai, asalam tu lah awak tingga di ateh dunia ko nyo. Kabarana lah. Samantaro panantuan sarugo jo narako, salamaik indaknyo awak, iko targantuang kapado dunia ko. Nagari nan ka dijalang masih panjang. Itu mangko Nabi bapasan kapado kito, "Wahai umatku, ringankan bebanmu, karena kamu akan menempuh jalan yang amat licin. Perbanyak bekalmu, karena kamu akan menempuh jalan yang amat jauh." Ma baban nan dikurangi, doso. Ma baka ka dipabanyak, amal ibadah. Awak nak talok baibadah nan sunaik ndak, Buya? Kalau nak talok baibadah nan sunaik ndak usah. Nan wajib sajo dikarajoan, tapi doso jan ditambah. Lah, nan wajib sajo dikarajoan, tapi nan doso jan ditambah. Nyo nan bedo, nan wajib alun tantu ditarimo, nan doso lah banyak pulo. Ako nan manjadi kacau balau wak di dalam kahidupan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, dengan adonyo rasio kito adolah Allah, ikolah nan kito imbau di dalam diri awak. Ikolah nan kito zikirkan. Ado zikirnyo ampek. Yang partamo, la ilaha illallah. Baru zikir jahri, bajaleh-jaleh kito mambaco. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tu nan banamo kalimah tauhid, mampabedakan si kafir jo si Islam. Tu kalimahnyo la ilaha illallah, banamo zikir jahri. Nan kaduo zikir siri, arti siri ko rahasio, kalimahnyo Allah, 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 Allah. Sabab nan Allah tu nan rahasio awak. Tu zikirnyo. Coba. Kemudian zikir mansuri, indak babeda zat dengan sifat. Kalimahnyo hu Allah atau Allahu. Hu zat Allah nan gaib, Allah itu namo daripado zat. Tuhan yang namo Allah, Allah yang banamo sifaik, nyawa yang banamo tubuah. Sabana tubuah adolah nyawa, yang sabana sifaik adalah namo daripado zat, yaitunyo Allah. Tuhan itu adalah zat yang gaib, banamo Allah. Atu Allah, atu nan namo daripado zat. Iko nan dibaco dek awak. Ado juo mangecek, hu ko kalua, Allah ka dalam. Hu, Allah. Itu sekedar namo sajo. Tapi kalau lah duduak kito, sambarang sajo, Pak. Sabab nan hu tu itu jo nan Allah, nan Allah tu itu jo nan hu. Kada dipikia dah. Kok itu lo dipikia, jadi berarti ndak pernah mangana Tuhan lai, lah itu jo dipikia. Hu, kalua, Allah, ka dalam. Hu, kalua, Allah, ka dalam. Itu kan sudah kada jawab. Jadi, jo praktek awal buliah. Hu, Allah. Hu, Allah. Hu, Allah. Tapi kalau bazikir, tasarah. Baa kok tasarah? Hu tu zat Allah yang gaib, namonyo adalah Allah. Allah itu sipaik daripado zat, zat daripado hu. Jadi, dibaco masin, gagam juo. Dibaco gagam, masin juo. Tasarah. Nah, pokok gagam jo masin tu sabapek je. Iyo, beda. Kalau dimakan garam, mana taraso? Kalau dimakan masin, dia ado garam. Kan samo aja, nah. Jadi, tasarah. Sabab az-zat wa sifat wahid, zat dan sifat adalah satu. Jadi, kalau praktek mulai, yo, hu, Allah. Hu, Allah. Tapi kalau selalu, ndak paralu dibaco, nah, pokok, tapi, nah, pokok samo jo batua panciang. Sudah, tapi kalua, buek ka dalam baliak. Kalua, buek ka dalam baliak. Aja sampai kalua abih. Kalua, buek. Hu, Allah. Allah. Ah, itu namonyo zikir mansuri. Nan kaampek zikir kalbi. Zikir kalbi hati bana jo karajonyo. Zikirnyo ciek nyo. Ndak ado baco-baco garo, Pak. Satiok ari ko awak jo hu nyo, kalau ndak mati yo, Pak. Iyo tak? Sakenek jo hu taputuih nyo mati mah. Iyo beda. Dia ado mangok. Kalau ndak jo hu, mati mah. Lalu baliak mangok. Kalau ndak jo hu, mati mah. Ado mati yo tak? Kini ko bisa pakai, kini ko bisa pakai tapi. Kalau ndak mati yo. Tahu awak masuak dengan hu ne. Ko lah tiok hu ki kamari, indak jo tahu awak. Ako nan urang nan lupo namonyo. Iyo tak? Ndak ka iduik ge awak kalau ndak ado Tuhan. Kini lah iduik awak. Anak iduik lai tahu nan Tuhan indak. Ko di basasek namonyo. Lah, nyo ko dapek awak ko bah. Simpang Ampek Suko Mananti, Padang Tujuah Mangko Pinangga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo di tukang tawa. Ko lah cegak panyakik suhu, dah basapu lai. Ha, ko ndak muah garo. Nah, jadi tolong. Mangko ka iduik awak dek Tuhan, iyo tak? Kini lai tahu iduik. Ako tahu ado iduik, tahu pulo awak dek urang namo iduik kan. Ko di iduik, tahu juo urang namo iduik, lah tahu, aku lupo awak namo kan. Iyo tak? Ai, ko jo lah ibu bapak, maresekkan kaji di dalam diri awak, insya Allah, lapeh dek awak daripado tipu daya paham nan sasek. Tapi kalau iko ndak ado dalam diri awak, banyak kini urang Islam masuak Kristen. Malah ustaz amuah lo jadi pendeta. Tu ado di Lubuk Basuah. Ustaz bacaramah majelis taklim, pindah agamo, manjadi pandeta di Pakanbaru. Diundang ambo bacaramah ka sinan, manangih jamaah itu ka ambo. Baa mangko manjadi pandeta ustaz ko? Karano ayek ko lega di kulik je nyo. Indak di kulik salerang ajo ko nyo urek ko, ndak sampai mancakam ka bumi nah. Jadi iman ko nyo baa, iyo bana mancakam ka suduik ati, masuak ka dalam lumbuang hati ko nyo, babuah we badahan, indak bisa diganggu gugaik iko nyo. Kaji mangko syariat batarikat awak. Ko ndak ka talok baru. Tapi ko lega di kulik je nyo, bisa diegang je nyo. Tu mah manjadi pendeta. Kalau pitih banyak, ko manjadi ustaz, 50 ribu kan, 50 ribu kan, ya, jadi kan itu. Ah, bayarlah tu ah. Inyo jua agamo ko. Tagadai akidah dek mamandang dunia. Ah, jadi dek awak ndak paralu doh ko. Sabab nan dunia ko, ad-dunya sijnun lil mukminin wa jannatul lil kafirin. Dunia ini penjara bagi orang beriman, sarugo bagi orang kafir. Lah sanang dalam penjara lah. Barati sarugo nanti. Tu labiah sanang lai iko lai. Urang kafir sanang lai iko, sarugo ka jago. Tunggu penjara dalam narako jahanam bisuak. Jan daruk awak mancaliak dunia lai. Karano sabanta, ad-dunya aqallu minal qalili, wa asyiquha azallu minaz zalili. Dunia ini lebih sedikit daripada yang sedikit. Orang mencintai dunia lebih hina daripada yang hina. Kecek Nabi, "Ad-dunya jaifatun, wa man aradaha falyasbir ala mukhalatatil kalam." Dunia ini adalah bangkai. Siapa yang ingin kepada dunia, maka hendaklah dia sabar bergaul dengan seekor anjing. Sabab nan candu ka bangkai tu sia? Ah, kawan lah itu. Apo yang tu, ah? Sahinggo Sayyidina Ali lah ditalak tigo oleh dunia ko. Kalua ka rumah, "Ya dunia, ghurri bi ghairi faqad talaqtuki salasa." Hai dunia, dayolah salain den, kau lah ditalak tigoan. Ndak buliah diparujuak lai. Dek karano baa? Dunia ko kalau ndak dipelok jo akiraik, mamunahan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinto kapado dunia, kapalo sagalo jahek. Caliaklah, ulama-ulama kok mancintoi dunia, tagadai kaji dek dunia. Kadang-kadang ukua puta-puta dia. Caliak. Sakito caliak. Jolo partamo haram. Tapi lah dapek bangkek, hukum elok. Halal. Kan iyo ndak? Tagadai akidah karano dunia. Tu babayo karano dunia. Kalau cinto kapado dunia, kapalo sagalo jahek. Hukum ndak sabana nan basabuik. Dek karano baa? Kok lapeh dunia jo, Pak? Kok dibaco nan sabana, kok ndak jadi, kok jadi kok? Ah, kok nampak dek Bapak. Ambo tu mangko ndak doa ambo manjadi-jadian ko. Ambo diarahkan ka sini ko, manjadi-jadian ambo barang. Sabab nan hak tu hak, nan batil tu batil. Lah banyak ambo ka dijadi-jadian ni di urang ko. Ndak amuah barang, ndak amuah jadi-jadian lah tu. Ambo dialah takah ka jawab. Alah. Jadi itulah kaji ibu bapak. Kesimpulan di dalam kaji kito ko tadi, tanak nasi uwok lado tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo dado pareso, sia nan diri awak. Karano awak adolah, sabalun awak mati, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikanlah dirimu sabalun kamu mati. Sipaik nan tujuah tu, pulang dulu ka dakek nan punyo sabalun kito pulang kapado Allah. Karano urang mati ko ado sipaik nan tujuah lah. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, dak ado di urang mati dah. Di urang iduik lai ado, kan lai? Ah, nan punyo dak pulo awak doh, Allah nan punyo. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Samak Allah, samak aku, samak Allah sandirinyo. Basar Allah, basar aku, basar Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Berarti sandirinyo. Punyo awak? Ndak ado. Lanyap sipaik aku pado sipaik Allah. Berarti ilang amba aia ka dalam manih gulo. Bukan aia nan manih, tapi gulo nan manih. Bukan awak nan iduik, tapi Allah nan sabana iduik. Bukan awak nan bakuaso, tapi Allah sabana bakuaso. Lanyapkan, pulangkan ka Allah. Samolah nan dek awak jo urang mati. Kan iyo ndak? Dek urang mati tu ndak ado, dek awak indak pulo ado. Matian diri kamu sabalun kamu mati. Tibo aja sampai bilangan sudah. Punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik, kito manapek jo nan ibu bapak datang dari Allah pulang ka innalillahi awak dulu. Sabalun awak innalillahi. Ah, itu nyo tu nyo. Walaupun manih aia ko, tolong aia ko tahu diuntuang. Nan manih pado lagu gulo. Kama aia tadi lanyap ka dalam manih gulo. Duo zat satu sipaik. Ma duo zat, zat aia, zat gulo. Ma sipaik satu, yaitunyo manih. Manih. Awak mati, Allah Ta'ala iduik. Tapi awak jo Allah Ta'ala ko maliputi sakalian mamanusia sakalian rugo, nyato iduik Allah ka dakek awak, lanyap mati ko tadi di dalam hayat. Awak pakai hayat Allah kini. Barati nan sabana iduik Allah, bukan awak. Iyo awak pakai. Iyo ndak? Iyo, iyo. Jadi, pulang kini ko kapado Allah. Ndak awak nan punyo lah. Jadi, mulai takabia diangkek, garak aku, garak Allah. La taharaka sajo illa bismillah. Allah. Dirukuakan awak dek Allah, ditagakkan dek Allah, disujuikan awak dek Allah. Dan awak mangaja-ngaja, awak dipasambahan. Kalau dipasambahan ko, maaf, benda mati. Disuruah duduak, duduak. Disuruah tagak, tagak. Kan itu nan dipasambahan. Aku bawa api, angin, aia, tanah. Tanah. Mati ka pepe. Itu nan awak aja. Nah, kalau nak batanyo, batanyo lah. Ambo sudah lah. Nah, biasa jam mau ngaji. Ah. Waduh, nak batanyo, kuliah, tapi jangan payah lah. Kalau batanyo, lah dapek di ambo, yo tanyoan. Kok indak dapek di ambo, ndak usah. Wah, ndak payah batanyo, kiro indak jo dapek lah. Mambuang-buang wakatu jo. Mano nan auih, minum lah. Ambo buat suruah minum lah. Kalau lah ado batanyo, amal kaji nan dapek. Nan indak dapek jadi amal dulu. Itu jalan mudah. Nah, karano untuak mancari kaji nan alun dapek ko, amalkan kaji nan dapek. "Man amila bima alima warasallahu ilman ma lam ya'lam." Siapo yang mangamalkan ilmu nan inyo dapati, Allah wariskan ka inyo ilmu yang belum ia dapati. Jadi, caro mancari ilmu nan alun dapek, tolong amal kaji nan dapek. Banyak manusia candu mancari kaji, tapi indak candu maamal kaji. Sabalum dapek, ujuang aja, sabalum dapek, banyak aja lai. Cari lo baliak nan alun dapek. Alah dapek lo, nan mancari ko. Abah tahan rumah. Ah, acok lo, anai-anai mambaco di bawah awak lai. Ah, mancari lo baliak. Ah, jadi, amalkan lah dapek. Contoh tasbih, Al-Fatihah 20 kali satiok lapeh sumbayang. Ah, biasonyo tu nyo Al-Fatihah lah dapek dek awak. Qul huwallah baco 40 sahari, supayo mantap tauhid awak, jan sampai tangga iman ka mati. Qul huwallahu ahad ko sampai sudah, jan qul huwallahu ahad, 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 yo. Sampai salasai. Nah, baco Alam Nasrah 10 kali pagi, 10 kali patang, supayo dado nan tatutuik tu dibukak nyo dek Allah Taala kapado kabanaran. Razaki nan talapuak di pintu langik tu mancurah turun nyo. Nan jauah ampia, nan ampia dakek, nan sangenek banyak. Kok masih haram, tutuang dek Allah, dek Allah. Mako tibo ka awak. Tu nan ka diamalkan. Dapek nyo batasbih pagi dan patang. Wasabbihu bukratan wa asila. Bertasbihlah pagi dan sore, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dapek ba, tabukak matoari batasbiah, tatutuik matoari batasbiah awak. Jadi, basah lidah awak jo zikirullah, banyak salawat kapado Nabi. Kok iyo sampai juo aja dakek mati awak, matilah. Insya Allah, mudah-mudahan husnul khatimah. Kalau lidah awak sadang basah bazikir dengan Allah. Iko nan paralu dek awak. Jan mati sadang bagunjiang. Kok lah latihan bagunjiang urang, tibo di rumah, seno lah dulu je. Sudah bagunjiang, kata iyo je. Apo arati? Bilo ka minta ampun ka Tuhan Allah tadi, Pak? Pas bana sudah bagunjiang, langsung mati. Bilo ka minta ampun ka Allah. Ha, tu mako banyak-banyak salawat ka Nabi, banyak bazikir awak. Lah, alhamdulillah, ibu bapak di pesantren awak lah banyak mandaftar baru untuk tahun ajaran 2022, 2023. Ah, tapi nan dari Talago Lintah di Malalo sampai kini alun ado lai. Jadi kalau lewat daripado iko Paninggahan, oh, bagian Solok, pokoknyo lewat inyo Malalo ko sekitar, alhamdulillah, banyak. Anak tapi awak mangaji ko, ako nan alun ado. Jadi, kalau ado nan ingin mandaftar, tolong capek ibu bapak, sabab murid nan kami tarimo terbatas. Ndak bisa ditarimo seluruh mandaftar je lah. Kalau kayo, jadi masuak tenggang sabalun Saban. Ah, itu lah. Sabab kalau lah tibo target, ini samo mano 150 urang paling banyak tu. Berkemungkinan 100 urang agak nyo ka ditarimo. Paling banyak 150 lah. Ah, tu indak tarimo lai. Nah, itulah kaji dulu. Mudah-mudahan berkah. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.